Malaysia Under-17 telah pun dibantai oleh Vietnam Under-17 sebanyak 4-0 dalam kualifikasi Piala Asia Under-17. Assalamualaikum dan salam persaudaraan, salam sepak bola. Selamat bertemu kembali guys di channel Askalani Studio. Okey, tragis Malaysia U17 dibantai Vietnam 4-0 guys. Dan seterusnya gagal ke Piala Asia 2026. Ini satu petanda bahawa Malaysia akan ada sisi gelap dalam sepak bola ke depan ini. Karena selepas diberikan hukuman oleh FIFA, kini Malaysia di under U17 ini juga kecewa tidak lolos ke Piala Asia. Yang mana harapan Malaysia U17 untuk tampil di putaran final Piala Asia U17 2026 dipastikan kandas. Tim Harimau Malaya ini harus pulang dengan tangan hampa setelah dihajar Vietnam 4-0 pada laga pamungkas grup C kualifikasi Piala Asia U17 di Stadium PVF Hung Yen. Dan ini sangat kecewa lah, saya sangat kecewa juga. Saya kurang sudah mengambil perhatian terhadap sepak bola yang ada di Malaysia selepas Malaysia dihukum oleh FIFA dengan pemalsuan dokumen ini. Tetapi saya kena memberi pandangan pendapat juga terkait dengan tim Malaysia di kelompok umur ini juga. Bagaimana kesudahannya di masa akan datang. Dan dengan kekalahan 4-0 ini telah menggagalkan usaha Malaysia untuk ke Piala Asia juga. Dan di ASEAN ini ataupun di Asia Tenggara ini, Thailand, Myanmar, Vietnam, Indonesia lolos ke putaran final Piala Asia U17 ini. Apapun guys, kita semak dulu video ini. Nanti di akhir video saya akan memberi sedikit lagi ulasan terkait kesudahan Malaysia dalam sepak bola ini guys. Okey, tanpa berbasa-basi yuk kita semak dulu video ini. Malaysia Under-17 telah pun dibantai oleh Vietnam Under-17 sebanyak 4-0 dalam kualifikasi Piala Asia Under-17. Secara jujurnya, aku tak nak pun buat video pasal diorang ni. Sebab apa? Sebab memang aku tak ambil tahu langsung pun pasal Under-17. Budak-budak ni, umur 17 weh, umur 16, SPM pun belum. Memang aku tak ambil kisah pun. Hari tu kena bantai dengan Croatia ke apa tak. Aku tak ambil kira, tapi disebabkan permintaan daripada rakan-rakan kita, saudara-saudara kita, negara jiran kita banyak untuk minta aku review pasal diorang ni. So tak apalah, jom kita cerita sikit pasal tim Malaysia Under-17 ni. Kalau ikutkan dari segi rekod perlawanan sebelum-sebelum ni, lepas kena bantai dengan Croatia tu, Malaysia Under-17 ni tak adalah teruk mana sebelum game ni lah, sebelum game lawan Vietnam ni. Sebab apa? Dalam table Group C untuk kualifikasi ni, Malaysia berjaya kalahkan Hong Kong, Singapura, Macau. Kira memang menang lah semua game sampailah diorang berjumpa dengan Vietnam. Okay? Rupa-rupanya memang Vietnam next level daripada tim-tim yang lain termasuklah Malaysia. Jadi dalam grup C, Vietnam mencatatkan kesemua kemenangan termasuk kemenangan bergaya terhadap Malaysia mengumpul 15 poin, manakala Malaysia jatuh di tangga kedua dengan 12 poin. Okay? So untuk layak ke Piala Asia kena jadi juara grup. Jadi naik juara tak cukup untuk Malaysia. Sejujurnya aku tak tengok pun match Malaysia kena bantai dengan Vietnam ni. Mungkin Vietnam dia extra motivated sikit nak kalahkan Malaysia dengan isu-isu apa yang berlaku sebelum ni kan. So, tahniah aku ucapkan kepada Vietnam. Bukan Vietnam sahaja yang layak untuk kualifikasi Piala Asia kali ini. Negara Thailand yang selalunya memang dikenali sebagai jago lah dalam Asian punya ni, pun dia orang layak juga jadi juara grup juga, hanya kalah sekali sahaja. Okay? Ada tim Turkmenistan, ada tim Kuwait, Mongolia.
dalam diorang punya grup. Tapi yang mengejutkan aku sebenarnya adalah tim Myanmar. Myanmar berjaya menjadi juara grup, yang mana dalam grup tu ada Oman, ada Syria, ada Afghanistan, ada Nepal, which is bagi aku kalau ikutkan patutnya tim-tim yang power lah. Tapi yelah, under 17 ni kita tak boleh nak compare lah dengan senior team kan. So tahniah aku ucapkan kepada Myanmar juga. So inilah dia tim-tim yang telah pun qualified untuk bermain dekat Piala Asia Thailand, nanti. Australia, ada Qatar, ada India, Uzbekistan, Myanmar, ada Arab Saudi, dan of course wakil-wakil Asian. Kita Korea, ada Indonesia, kita ada Vietnam, kita ada Thailand dan juga Myanmar. Okay, ada Myanmar 4 juga. tim ni lah. Alright, so untuk player-player bawah 17 tahun, apa yang aku boleh cakap, just come back stronger lah. Okay, buktikan yang budak-budak muda ni pun boleh pergi juga. Aku tak tahu kenapa ada komen best grassroots lah, akar umbi terbaik lah. Padahal benda-benda tu aku tak rasa orang Malaysia cakap pun. Aku tak rasa orang Malaysia kisah pasal under 17 punya game. Tapi it is what it is. Selepas Malaysia kalah dengan Vietnam, sekarang ni kita official tidak layak ke Piala Asia. Dan kalau kita tengok kedudukan sekarang ni, memang agak mengecewa lah. Tapi nak buat macam mana? Tak ada rezeki kan. Tapi kalau korang tengok, kita boleh je layak sebenarnya. Tengoklah, ada 6 negara dalam grup kita. Yalah, mereka tak ada yang naik juara guys. Ini kalau siapa juara, dia terus layak untuk main Piala Asia dekat Arab Saudi. Hai, kecewa. Ini yang aku cakap, standard AFC ni. Patut naik juara boleh lah layak. Ini tak layak. Apa-apa yelah, ini nak macam mana, kena terima takdir. Kita kalah dengan Vietnam 4-0 pula tu. Aduh ya. Ini kedudukan kita sekarang. Malaysia nombor 2, Vietnam nombor 1. Dan Hong Kong nombor 3, Singapura nombor 4, Macau nombor 5 dan Kepulauan Mariana Utara. Kita tengok berapa banyak bolos ni. 35 mat. Kesimpulannya, banyaklah yang perlu dipelajari oleh skuad Malaysia bawah 17. Tak apalah, asalkan korang dah buat terbaik lah. Aku pun tak boleh nak nasihatkan korang. Tapi korang fokuslah untuk main dengan betul-betul lepas ni. Dan aku nampak a few of player untuk Malaysia under 17 ni boleh pergi lebih jauh lah. Aku nampak lah mereka boleh pergi lebih jauh. Dan sebenarnya kompetisi ni untuk kita lihat player mana yang berkualiti dan bagus untuk skuad Harimau Malaya untuk in future. Okay. Dan aku harap main muda kurangkan main JJ, kurangkan sosial media, fokus untuk jadi player yang terbaik. Nak main sosial media boleh, tapi kurangkanlah. Kurangkan player bola sepak kan. Jadi insyaAllah, terima kasih Malaysia Under 17. You do it the best. Okey, kita lihat gol daripada Vietnam ya. Di minit yang ketiga, Vietnam sudah mendapat gol pertama mereka. Ini. Pertahanan Malaysia nampaknya longgar sedikit ya. Vietnam berleluasa dalam area kotak penalti. Itu gol pertama tadi. Kita tengok gol kedua. Gol kedua pun lebih kurang. Di kedudukan yang lebih kurang sama. Ini pun kelonggaran di sebelah kiri. Tidak dapat disekat hantaran daripada sebelah ini. Jadi nampaknya pertahanan Malaysia perlu banyak belajar lagi lah. Gol kedua. Di babak yang pertama ini 2-0 ya. Kemudian di babak yang kedua, ini gol ketiga. Di menit yang ke-49. Dan akhir, ini gol ketiga tadi. Daripada sepakan sudut. Ini cantik. Kucar kacir dalam area kotak penalti. Akhirnya pemain Vietnam mengambil peluang untuk membuat sepakan di penjuru gawang Malaysia. Gol ke-4 ya.
sakit. Oke, ini gol yang keempat. Tadi gol ketiga. Oh, ini lagi penjuru juga guys ya. Wih, dikelecek. Oh, semua gol-gol penjuru. Oke guys, kalau melihat kepada kedudukan klasmen Malaysia tadi di posisi yang kedua, sebenarnya Malaysia semua menang. Lawan Hong Kong menang, lawan Singapura menang, lawan Macau menang, lawan Kepulauan Marina menang. Cuma kekalahan kepada Vietnam 4-0 itu yang menyebabkan kegagalan Malaysia untuk lolos ke Piala Asia. Sebab dia ambil yang posisi pertama saja lolos secara otomatik ke Piala Asia 2026 ini. Apapun, saya mengucapkan tahniah juga kepada Malaysia telah melakukan yang terbaik bersungguh-sungguh, dan saya pasti Vietnam ingin membalas dendam atas kekalahan seniornya kepada Malaysia 4-0 tempoh hari ya. Dan ini peluang mereka sebenarnya untuk membalas dendam kepada Malaysia. Dengan kedua-dua tim ini, Malaysia dan Vietnam, menggunakan 100%, 100% ya pemain-pemain lokal mereka. Jadi di sinilah kita nampak dan kita nilai bagaimana kekuatan dan talenta pemain-pemain lokal ini. Maksudnya Vietnam lebih unggul dari segi pemain lokal ini ketimbang dengan Malaysia yang masih perlu banyak yang perlu diperbaiki. Dan Malaysia perlu ubah sistem di akar umbi ya. Struktur FAM cepat-cepat perlu diubah. Kalau tidak, Malaysia akan ketinggalan jauh. Karena U23 pun gagal lolos ke Piala Asia, U17 pun gagal lolos, senior pun gagal lolos. Jadi kesemua Malaysia ini gagal lolos ke Piala Asia. Ini menunjukkan bahwa FAM perlu melakukan evaluasi, perlu melakukan rombakan secara besar-besaran struktur daripada bawah kelompok umur sampailah ke peringkat senior. Jika ini tidak dilakukan seawal mungkin ini, kemungkinan Malaysia akan jauh ketinggalan selepas ini. Memang betul Malaysia menang ke atas tim-tim lain tuh, kayak Macau, Singapura, Hong Kong, tapi itu levelnya mungkin berada di bawah-bawah lagi. Malaysia belum lagi standing dengan Vietnam, Thailand, Indonesia, dan Myanmar pun tadi lolos ke Piala Asia ini. Juara grup Myanmar ya. Myanmar, Thailand, Vietnam, dan Indonesia yang memang sudah secara otomatis lolos karena mereka sudah main di Piala Dunia. Indonesia, Piala Dunia U17 secara merit, bukan atas tiket tuan rumah. Baru-baru ini Indonesia secara merit lolos ke Piala Dunia, walaupun di Piala Dunia mereka gagal ya. Tetapi ini menunjukkan bahwa Indonesia sudah mencapai satu tahap permainan sepak bolanya, bola sepaknya ini dengan struktur yang bagus sebenarnya. Dari kelompok umur sampailah ke senior, mereka kesemuanya lolos ke Piala Asia. Jadi ini berbeda dengan Malaysia. Saya tidak membandingkan kedua-dua negara ini, tetapi dari segi positifnya kita kena akui ya, Malaysia kena akui, saya sendiri orang Malaysia kena akui bahwa Indonesia memang sudah berada pada satu tahap yang membanggakan dalam sepak bolanya. Bukan saja kelompok umur ini, putri mereka juga bagus main, futsal mereka bagus main, sampailah ke peringkat senior. Walaupun senior juga gagal di lolos ke Piala Dunia, tetapi sampai ke tahap peringkat yang keempat itu sudah bagus untuk timnas senior Indonesia. Hanya sedikit lagi untuk capai ke Piala Dunia itu. Apapun, saya mendoakan kedua-dua negara, Malaysia dan Indonesia, akan capai satu tahap yang membanggakan ASEAN inilah untuk ke Piala Dunia nanti. Malaysia harus banyak belajar dan cepat lakukan tindakan penyesuaian, penambahbaikan mana-mana kelemahan yang ada. Mungkin selepas ini kedepannya saya doakan yang terbaik juga untuk Malaysia lah. Jadi guys, mungkin kalian ada pandangan pendapat sendiri, kalian boleh komentar di ruang kolom di bawah. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.
Askalani Studio untuk kita channel yang bereaksi tentang apapun yang ada di Indonesia. Channel YouTube dari Malaysia di Askalani Studio. Jika mau tahu tentang Indonesia, ayo like and subscribe channel kami Askalani Studio. Askalani Studio.